Subhanallah. Ya kalau saya sejujurnya bukan anti, tapi aku boleh muni la ilaha illallah timbang telolet tapi karena ini mau ngaji takutnya ini terpaksa. Saya tidak anti dan tidak usah dibesar-besarkan. Itu ucapan lagu telolet itu ya jaga kaitannya. Itu anak kecil ketemu super best belek kalau betul ya. Itu asal kalau mungkin ya. Jadi mungkin kan sudah kemudian diunggah ke sosial media menjadi viral, menjadi populer. Ini juga gitu. Celotehnya anak kecil diunggah jadi viral kemudian menjadi terkenal. Lalu dikomentari, itu bid'ah, itu pendekatan kita. Jangan loh. Urip itu kan. Muni telolet itu terus biar lebih cek murah menteri kulaan kon dia kok janganlah umat ini jangan didendeni, jangan ditakut-takuti, jangan diintimidasi. Itu bid'ah, itu pendekatan kita, itu macam-macam. Mulai ya juga, ya juga silakan. Sungguh itu hidup sehari-hari biasa. Ada perkembangan kebiasaan ya semacam-macam lah. Nanti kan penjelasan juga akan menemukan istilah macam-macam yang keren apa biasa. Tapi sekali lagi kalau kita muslim yang baik timbang muni toleran telolet lebih baik la ilaha illallah astagfirullahaladzim subhanallah walhamdulillah. Dan zikir-zikir yang lain kan bagus. Bosan jangan pernah. Bisa muni bosan, aku gak tersinggung. Kalau muni bosan zikir gak tersinggung, gak kena menang, tapi jangan bilang bosan. Tapi beginilah maksud saya, ayo para pendakwah, para penceramah ini senangkan hati jamaah, mudahkan Islam ini untuk mereka laksanakan. Jangan takut-takuti, gembirakan. Basyirat wa nadhirat. Nanti kalau sudah sudah jadi muslim yang baik, silakan beritahu bahwa maksiat itu dosa, kemudian neraka dan sebagainya. Cuma orang didedeni bid'ah. Apalagi bid'ah itu terlalu jauh lah. Bid'ah itu sekali lagi tambahan yang terkait dengan ibadah dan akidah. Nanti kalau kita sebab bid'ah sekali lagi, Quran itu juga bid'ah. Zaman Nabi belum ada kok. Quran mushaf itu semua bid'ah kan? Ayo. Zaman Nabi belum ada, zaman Nabi apa lah? LC gak apa? Quran masih bid'ah juga. Padahal Nabi apa? Quran. Ayo, wabih bid'ah. Niki ini ngimami moco bid'ah juga. Wes, nek ngono numpak mobil bid'ah, kayak HP bid'ah. Shooting bid'ah bisa. Murah itu dalam bid'ah itu. Jadi nanti kalau anak-anak muni telolet ya sudah saya bingung itu. Nevis atau coba dikit-dikit ya kan. Saya muni orang tuane dhewe ya wis. Sing gare orang tuane ya wis. Tapi sekali lagi itu hanya namanya wilayah sosial, wilayah kemasyarakatan tidak bisa ditempeli bid'ah itu terkait dengan akidah dan ibadah, dan itu pun tentu harus ada berdasar khusus. Sebab nanti kalau tidak takweh bid'ah, sebab takweh zaman Nabi belum ada. Adanya zaman Sayyidina Umar, baik yang berjamaah tiap bulan maupun yang 20 rakaat. Yang 8 itu ada riwayat tapi diperselisih. Juga ada Jumat 2 atau 1 itu juga ada 2 sama Sayyidina Utsman. Dan masih banyak lagi lah sudah. Jadi intinya soal telolet biar, tapi kita tidak usah terlalu mendukungnya, tidak usah, kita lebih mendukungkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah atau tiga yang lain itu dapat pahala.